Афанасий Павлович, білінген армияға барар өтчат дұрубеті қайдағы тұруға? Білінген өтчат дұрубеті аспыз сылаттағыр. Улаханнық улары бат, олар әнітті қыралан улары барғынан баран. Ары улахан суақ теқы. Хем бір ұркутын көрдіңдің, бір кеге өлджар, екес кеге дұрубай, онның хем бір бара тұрар. Күні көрешілер бет, оттон бұл кәнеке кемге интернет сетімегер дағаны, оны социальны сетімлерінен етені қағытынан тұрған мұд. Біліңе өтчет психиатрическі үйрегі орбалынылыра түреті тұққаны бұл орыннақ тол тұғынан бүгін бігі кәпсет екпет, бүгінге бері бітін көтіп бәкі көрін, бері бітін сағылы бет. Өтеке ауылың көнді көрәтшілер бет, бігігі ағас эфирге өлі бітен сағылы бұт, онына әте әпеппі күрдің біленгі өтчет бұл психиатрическі үйрігі орбалыңыларын түреті тұққаны, бұл тоға бұл мандық боланы, бұл айдан тұқтан тағыстаны, ол тұғынан бүгін бігігі бері бет, бітіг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 
ол тухунан бүгүн биһиги бириттен билеккет. Отон күн бүгүн жокуске коракка эме улахан тарехин болтур окурдук. Жокуске гадой ду президент уху келинге болмуй чалак представители Юрий Трутнев, онна уху келин артика сайдытер министр, федеральный министрствелер, ведомстволер халаятчылары, итен бу уху келиндеги регионнар халаятчылары багылыктыра келен улахан муньякка кыттыгыллар уху келин сайдытыгар бэлерин көрүүлөрүн ырытыгаллар онна бу сүбе муньякка бүгүн бу артика итен уху келин сайдытыгар сайдыцын тула кепсеттилер. Терелтелер цифровой технология көхүлөрүн себестен котулу линге федеральный университетке бу IT идеага тусыллах үрэктэхине күхүрдерге сорук турдан. Өсө бу күхүн дойду багалыга элинге экономическая форумга уху келен укуругар ордук тибет идеалерге тусыллах ылыны улатынырар тухунан өсө сурдактан турдан. Хонон котулу линге федеральный университет ректора Антулий Николаевич Алик Николаев этеринен сүрүн болгомто IT идеага урулуга дир этенне билинге кемге медицинский кадрдар, педагогтар, ордук идеалардын ректору ярабит. Манатаханан ректор бюджет онна тусыллах месте Оксана Альбетагана өтчет инникет түгер бетин түрөбү дуйдутугур үрөнэга итенне салгы үлөлү халы этеден кини белетир. Эти курдук оттон билигин даганы Россия министрием улахан мультимедийный паркага бу Юрий Трутнев кыттылах уху келин сайдытын тула кепсети муняга салганан барар билигин экүчү жүрбөтү каналгонуна бахал холбонун мүндәгә кердер утыралар. Оттан биһиги мен билгән һәйка бир әйтнәр әләхте. Кыз бидде ки саңа жылдан тохара апта халыпта дикте түгене күтәр. Онтон онлык түгене саңа жыллагы бәлек акция тос койо. Акция сүрен бир истере бу курдук күндәй солярис 2 массына болар. Онон бу курды кырыскаллары атылы хәрәкәтәй уанна акция нөтүт бирис күнегәр саңа жыллагы улхан бәлеге тутоң. Көнү көрөчүлөр бит акция тут бириз күнүгер болор улахан акцияга кыттарга тиете онна жакты күн бүгүн бу биги компания бюджетигер бастыгы теске бу кырыскал белелах магниттер онну купондорго тылаарга вочерат бого бар жон сергей келен атылаар оттон үгүс жон тулу старттан итер булукта ону холустарга эме атыга тиега ону акция нига кетеринген инновацияны тебес мен асолкова оттон бу белектери хиге акция тут бириз күнүгер туту потенциал оттон бүгүн биги ми бирүлөк сонун акпыт окурдук бехе компания бытыгар уанна ражы сайдытын история тыгар олог умнулубат история түгене болды. Ол курдук келер сылга кетенче сүрбө сылга сахар ажеты терилибите сахалы сана республика дүнен сатарабыта тогу гонсылы болар. Ол бүлүдөк сылы эме келер сылга төрүттөмөтө тогу гонсылын белетери сылжар улус эңселе хочото намылуугар тиген бүгүн устуджия онну көстө онна амбастыкытын намылуугуттан бари берини барытын тахардылар. Онон аражалы бу бири бири делектер бит намылуугар тиевлели хажалар итөкөнөн Panelistin kohdalla.
Вот, о, чем бы мы ствут. Консерв бы было турер, бу манна, бор баско радио лехтер. Белигин, это не я, он акцентнее, а мне пора. Голдовод, он нахуй, манник, эфирки. А, Николай, мигнес тянут еще, дюк? Ага, Николай, бу, тон тогун сыллах, хыл ибрийн көрсөрөбүт. Келер сылганнам, онтон эхиги негатере тергелер аже, негатере эт састулус болун бирде. Историт тыкырты ка всех кара, бүгүн тугу тугу хердатты бутый жомбу тергелге битер. Раджес тачилерге. Ага, уром на нулуга, аме бихинин курду, бир аже курду, тогун саан эхи бейтир, оран болан, ону таханан, бу, намтан төрүтте Максим Кирилл, бил, аме аражинин төрүтте сүт кинан болар, бу, лағына, биги буманна мәнәкәт бәтбит, онан хасылдаттан биги де бу тыл тәһәсәтен үләйттәре, бу әдәр чатын, энам улуһын әдәр чатын спортсменнары, урбаниттары, тук бар бу кем тутар җүнен бар тутар дәтте. Хасыл таки яңгадылар. Аны таһанан күне буга нам үләйттәрен, үләйләрен тәһәтте бу. Аны таһанан бу биги рубрикалар бу тегәр барта нам улуһын чугу җүнен кәпсәтте бит. Максим Амоса, Тугунан, Николай Дьякона, Курдук, Чулу спортсмен Тугунан, Кыны Буга, Онны Курдук Эпсиадио. Нам было на Намулугар, Радио Кюндере, Сиди Илякты, Тюмук Ненераде. Аны бүгін, бүгін кейхе бейге Алпычасын, Нехри Енегетті көрісті бүт, аналарын ехетті бүт, барын наха асын бүттар, барын да аны мандық көрсімелері ақты бүттар әді. Туханаларын теддинер битик. Эфидер, бүгін дүнен үстен Нехри Енегетті көрсі бүт. Онна, бор босха, бу, сахат сарадатын, Кудустары кеттігіла, кенсері кендердіге, Berapa jadi bed? Boleh jalan. Boleh. Bicara tentang bed. Boleh. Itu kanan. Николай, салгы ханны гулустырга буланны гыты, манны гтерехни. Ханны гулустырга буланны гыты, манны гтерехни. Ия ебра бутту... Бастан чуват гулустырдан хагалып, тога жетер манна интернет күстах улыкта бастан туранде. Хебес сүй боларга тога жетер бейгі тыңна дороган де музыканны бири бітіне мен ностауыд. Дел нам була музыка эхиллерегер күстах хебес бар буланнарда. Орлиген бастан эти намтан халаты бут, онан күстах аптоволок нола интернетта гулустырдан хагалып, чуват сетер. Онан була ана манна хүрбі үс кейлі хасақта улыкан бөлөккен үлі дейтер. Аразе бұл ағоғын бұрына үлі дейтер бар кәлін үлі дейтер бар, наға сөбе еттік үлі дейтер бұл. Бұл, әртчім еттер. Итек әнден? Бұл, мұл қалды, наға сөбе. Бары бір сұтырып, бір сұмаға болған наға сөбе үлі дейтер. Кім дағаны ақаса бата бары үлі дейтер бұл тағаны, үлі дейтер бұл тағаны, бұл бардар бұл та, техниктер бұл тағаны бары үйрен көтін, үйрен бағады, қасырды бесті тұрам бұл манда кәріп бұл, наға сөбе. Ата технический түнен қалылар бетті, Николай? Технический өтінен олыс үші өтік бар табылдан олыс ұттына өтін, әрі қатшы ер өтін, бағар арақсан қалы, бағар туғы қи яқпыз суға дейін бет, ұрғымына барыта, ғана өкіт көрдік барыта, үші бағаты табылынна, барыта ағас бейттер барыта әтәнге түліктенді дә. Бұл әтті жасқа, ұрғымын әтті жасқа бейге әкері түлікті әді бет. Onlar da manna biri bitin tupsara kimna kellele. Bu Çağılhan adından bu alın klas ürünatçilere kellenler. Arasiye kimin ilan soğuttular. Beyler bağlarından kelleler. Arasiye trikolorundan tanınan kandan kebikler. Ulus etba oğu kelleler. Onlar bir somuğa bulu. Kadar
Bu çolurgo ogurot ahın ünlerinden jarıktınar. İtenne össe olan koluğurun ahın ayenet bıhtının emek kengdik biller. Ümükenne tiye Nikolay Spoş Kırvaşakkin kürdük mitinat kiyakı tiyen kıtta ülelen durunda. Ce kene tuğunan bügün biyaka sihli kepsari, kene bügün bu günlerge törevite süzbeğen 5 yılın beliyeti yaktıra, onun bir de dulaktıra. Tatlı hıttan anan minan ayından kalbet ajıttır. Bütün bahasa studiyaga anırıldı. Girelim. Ne bir tarafına Kislava Vladislavna Kirevit, Türkiye'den. Aslında ne kabiliyim? Bu Anna Petrovna Baposova, Walbart Oskola'tan direktörün İtir Ulağa Solbiyatçı'da, Maria Nikolaevna Androsova Yonova bir doy dulağa. Kendi Ulbağa Tereyat'a vadi? İkisi gide genne hilege Tereyat'a bilingi de Walba. Walba. Sep, Anna Aktislava Vladislavna Argunova, Tatta Uluğun, Satabol Oğayım Netin Jetin'in bir uraqta hengi pedagoga, Toluman Turizm Krayvertiyatçiler, Kolba Hukterin Salayatçı, Fotograf Ayanet. Ами Мария Николаевна Кундука я не тебе. Колворон остав. Колворон остав. Сажана Петровна. Бу активите, кини биги холвора үксүн олон кохотере бүгөтүн билебит. Этергалы литературага мие билетер бастык оклат урбут, бастык олугу битерек деген бие билебит. Өссө бөгө Мария де косат тагы бит. Тоо не дибит. Эвэтэ бу опсайнын бетин кемге сүрдөк чулу өйдөк оннатан урада жактыралар анасып дебитсе. Кини Naha korsun sanalak diyen bir hekini hınalıydı. Ol kurduk bu meyni ki hiyo çıtağı kemine sürü ayan ustuk kemiger. Öymekön magadan kurduk rağ sirderinden bu kırbahankına tühidikatarı ayanına turundan ergenge sürüge hacis bitki hivallaydı bitti. Ol yiyin kinini beğe mariyeden atta bittir. Onu ufsaynın kini kırar dağıttan uolatır kıtorduk tapsan birge anyur inni yürkinler kıtı kürekte herevdi. Olin tekine atnan beyse ol baga bega mariye den hıqqa jaqtalarga kürekte hit açbide. Mana goboriya. Sudiye. Dehe kıtalları. Onu tehin balay da kıtalar ederden ederden de kıtalar hastaqlar da kıtalar. Onatın hılına ayılır tehecemmet arastan edavit. Eşe ayennet diyen bir hige bugün östü bir tügün çıkçatın belli bitti. Anoha ayennet bu hıtna kine kanna ayennabdi onda tuğumet arayılır dahtırda. Bitlerin kurduk çugas doyduğun engar arası olcu bakka. Ercanlı kıtı tebis tenlik rağ payıdı hıdır en büken uluğugar. Bir ay ıyı bu ayandan diyelim. Oğlu onu köstür bu kıpkır atınan dağına hatı dağına onunla kıpkır ajaktır haka ajaktır adı dağına tohtan da tollu bakka. Bu tas ürekleri, kayaları, bırdağın oygu arası tutun. Müçürgen ağırlığı götübes bütü bolu, açıktan da kör bütü bolu. Onu tebis teni bu ergenu kütür ayağından hıncı bütü bit. Kim Nikolay Osipov Şikriba Şapkin'a üstü gül para hıncı bütü. Atı olatı ki atı tıgır tutu tıgır eme kümül üstü gidi. Atı tıgır tutu tıgır kümül üstü gidi. Kümül hön, aha kümül hön. Onu tahanan tuğ, osunun kini olan kohut bolan onu tarihçi men batın çinçi yeri bit. Ostoriyaları, neti üyeyenleri, olan kohutları, emekan olan kohutları, nırhıtların bilayrı tanını. Olin onu kayanları bulu, bilayrı görüyorum. Min ne dihanı bun? Bu ötöktör var evet, ki bilgin dağını? Bu kendiler olara nasip ötöktörün sörgütü bul bu da. Kine de revite süs biyohansılıgar. Onunla de sörgüten baramut bilgin ete muzey kurduk. Ağız kallan anıgar muzey kurduk. Turur abad. Turur abad.
Эти уол бага бар. Эти уол бага бар, энсте хабар. Инне олар хачыбыттары бит, бұ білен хергүтілден тұрар. Бұ оттан аңары өсі көтілден. Эти ордан қалбыдатчы. Ачатыр, бұ ионовтыр джекер генгенерден болырды, че Севолет Михайлович кенеге? Атати сабағылағын бұйытнан, иккен манна олар хачыбыттар күрдік. Үйел бол бұттарын кенне, бұ серге олықтандыр, инне оларан тоқ оғыру тағын олардандыр, үйнерендер олар бұттар күрдік. Эти қаддағыры бәйтін кеметтен әрі әрді тәрі күрдік бұғылаға. Бұ білеген бейі оғыру тағынан үші көзге жартыны болық бұл. Кене амасына қағылап кейі болын сөйтті? Оның көтті сақаларға құчыларға мүткен оқылай. Сақалардан бастыға қағылырды. Тойық құчыларға құргүйін Оныңыз бұрының оған бұл етеде. Кені оның қантымел бұл ете керген еттен бұл ете керген тақсы үйнен ай олып дай дұтты? Керген тақан бар. Жау терсе олып қалады. Еккен өттен ұлтшы үйді ажым бұланнар тапсан олар дұқтыра жетші тағы кемге бітті. Кейіз оғар еті жақтары қолы бұрын. Оның қолы бұры, бұл кенем 15 сағаттан үсі керген тақсын? Әрде білей тұлайық бұлайды. Ол ең бұлай кеніне олығының ұрарылар әрді керген берілдер. Оның түкай бұланы өлін қалыр. Әді сұқ кен кейі. Құқдаба қалыр. Кенек кеті әрді керген тақа жүрді. Әді беті тақпайды көстерінен берін жүрдір Оны бұй ионовқа хүрбет оғығығыр керген тақыр. Бір әдер әдені бітке. Оты че өректі әкке әкірген тақсан жаны салғы өрек сайдықтығыр әме бәйтін қылатын керім ұрын бер. Тұны ұнды көте пек арысқай тіл жүтінің ұруға еңен кене алты үстен тақы статиетін, тіл статиетін ұңыр сұрғы көмелес біткен әделілер. Арағына үйтін ауышта статиялар құрыда әлбетін кемегер. Күн бүгіні көрдер бейгі туған ауы дейді қолыбын кені статияларын. Оғыру тағын оларды жақтар дұру бетін туғынан. Оны сүйіні үйті туғынан неме бар. Ол өтчоларға кені әтен қалылар бұд әтиелері білеген бұ ионовас қолаты дейінгі күбілі өмеледейді. Ол туғынан бейгі әлер темек бітер тоғы ефседі бұл үш бүдекен болар бітті. Онан кене Мария Николаевна олығын тұғынан кенегілі, қоттын Эмилияна Рысласқа атының Крайу Әртір Музей Үлігеті Туяры Иванова университеті бітірерігер, Иванова олығыр дипломны өлетін сүріп бұд. Өссі қырбалақтағы өрек қол бұғығын Ақсыз қалан өріне әчті Сашық Снафонтова, Ионавтыру жордарын тұғынан чинчі өлі құрып бұд. Онан бұ кене қалай әчті Валентина Кривошапкина, онына Саши Ионавтыру жордарын кепсилерін білеген бейіқа етінерек бұд, оның бағасты көріна қалы. Беге бұл Сашық Снапонтованы күтті Ионавтыру ағылығы рамбастан Ольга Всеволодовна тұғынан чинчі біп біт. Онтан бұл Саха күсті бастықын ұлғағы ұстывы жақтарын оғылары тұқ жындар бұл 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 Виктория Григорьевна электронный групп тугар эппеттер, он на электронный адрес потугар, и он обтаптустар на сюда, хочу я видеть ролик, и там комлешьте, он то сюда, когда были бит, он на Бо Виктория Григорьевна, мои горыларын тұғынан үйеретен ұлақан доктор науық бол бұт әбет, білеген ағуанчы састақ, олар ор, оғылман компьютеріне олық додо құдық тұғанар әбет. Онтан ға үйерді бұт, оның халғы бұ қолпина тағы аймақтарын тұғынан Галина Всентемні көмілісті. Күрі күстіра Ольга Всеволодовна болағына олығыр екі тұғыл кергенін әжі бұт әбет. Кені Платон Севшай Юнускай Терей бетін институты әкелен сақа әрігерілілі әбет. Беге осыны Ольга Всеволодовна оғылығы қолабырын ұстық тақпық кені кейеп көтір әбік кейі. Иетін дойдынтын, Мария Николаевна дойдынтын, ақа херен тұғынан, историетін тұғынан чинчиен, историческа наука кандидаты бұл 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 Бігер сенте көріш модина пытнан ел болан олып бұттара. Оның олығын тияқ сылары ғар дұру бетті бәрген бұсы лаздой дұға Санкт-Петербургі көхен бар бұты. Оның Галина Сентемна балары күтті олық шығасы бессері бет, аймағырға хары бет, онтан ға үйірді бет. Оның кені бұй ионаптары шыншер бетіттен Галина Сентемна олық жолынна. Мен қарбалақтағы өріқтәйін қол бұғығын Ақсыз қылағын өріне әчтік Синафонтова Александра деммен. Бүгінгі темам ұжордағын үті қолы бұра.
Мен үлевер комлеспеджендер бөр мақтанайқпын бағара бөр. Бастықытнан Виктория Григорьевна Ионова кені меға насидия потомков Ионовықтен видеоны үйпіта. Икігінен Галина Аксентьевна Бординова кені Кульпиноға оларыр Коратыгар Ионовтар аймақтарын тұстарынан чықшыларын үйпіта. Бұл бұт материалылар бұттан Ионовтар жекіргетінерін тұстарынан түрікшілер. Мария Николаевна, оннар Селед Михайлович төт оғылым бұттыра. Икі күз, икі ол. Виктор оны Вячеслав Крет дәқтеріне өлін қал бұттыра. Улахан күз Людмила. Людмила ұлағына соғытақ күгі Галина. Галинаға үс оғылаға Борис Сергей оны Юрий. Бариска Севалат тен уллага. Севалат буллагана хэтин атынан бир биттире. Антон кыры кыстыра Ольга. Ольга буллагана Виктория тен кыстага. Чинчен бара мен мандык түмүккө келлем. Людмила тенен учиталлагын күзге берилибит эбет. Антон Ольга тенен науканан жарыктагын күзге берилибит. Анан Галина Павловна бу ужордагыны салгы тен эренебин. Эти карачан кыз чөбаты чинчи бите битти. Олар то жордагын бар болан ким бир бары оголоро наука өрөк өтүнө бар биттер. Он эти өсө Мария Николаевна бу СССР наукалар академиясынын сага хернеги комплексный экспедиция термик кытты бите бит. Ол катты бут неген он чинчи битенеген географическое обществотан саха жакталардан бастыгынын кыл кемис медалинин алалым бит. Оготок. Эти кенеттен. Ол кенеттен раа. Вот эти экспедиция рахаджаратын болбатак инин халбак ноугага эти чинчерлене эти этнографияны өттүн өлбакты көмөлөстөгө ди. Ол эн сыналандар, ол өтүн сыналандар. Этинде кына карадылар. Өстүчө колору кытта Ионова солунун дени мен аянын териги. Эти кандай энди кити? Бу аян аяннаты бут эмекен устун сайынын онда бие кенде болан урут атына хырттага ди. Бие болан масынан хыртты бут. Темир көлөндөн. Темир көлөндөн аны хылый эле бе болду бут. Онда кенине ханан келен то колу бур оңостон бут. Буна ачы харс кылыр болот. Тулуя мыт тулурда болорга. Аха. Онда болорда кайта кундук ырак дүндүгө мандык урут аты хыттар диен. Тие жибиттер, баса хажақтара бу эме тие жибиттен, оларга бу сырдатан. Бу Колоковский балагана тие жибы сайлабыт балагана тие жибит айме кайна. Сайлабыт балагана. Ондан бу дайдыбыт гарана нарасат кырык калыр тарие бит. Онда бу элбек оглак ийлерге төкөндөр бебитин кытары теңгөлөр һәр жакталарга бу мандык рах аяннары тан кыттыгандар анын иже жебит. Антан хасны бут аны бу кыгыны буга анты бут ханы бут картска бутун көрөмбүт көрөбүт көтөбүт. Кыгыны буга кепсел оңостубут. Кепсел оңостубут аны бу аяндан келем барам бут бихи бара тарган калбап бут. Һәм бир симетен тутагат. Сен бир бисе жеп. Аха, оту ятиту өлөтер тук бар эле. Аты бу улахан өлөттөн сүз беген Сахагар итилди бита, онтан агаланты бу бесе устаты күстән оле берәр. Ол курды кине олон кафе итнен көрө бит. Аха. Онтан бу ну үчүн эле тенме бар дин. Кебит онтан төрдүн огун ин бердәти. Бүгүн бихе характерден анкалем кит бу бихеге бир дүйлак бутун бөгө Мария тугана сырды бүктер мактана бут. Өсө кетти бит ке огуру таха очолорго сата булла жактар этен калыр бита билеген Ионова сколту болун турар. Ону келер түймөк көрсөтөт бихенин бир гол. Эхеге санагытыгар билеңге кем армията кайдак болуктагы. Онна билеңге ытча дробета армияга барыргар төп беттери. Эхеге тох саналакыты, тох атилакыты бүгүн биге республика беттигер байкомуну лелерден жеттер коллектор этен тан байкоматтын жеттер бар блоктор анын итилергитин онна тилергитин утулур хотен сөп. Агыс 914 219 сүрбекке 612 этен 412 1399 номерге кепсети хамытынан эренкеленет кепсети кытыгары. Оттечи бу асбыт үмөхө кесеп пекурдук биге бир дудулак бут Мария Николаевна Андросова, Ионова, барыт түнен сатыбыллағы көхінне, отчоларғы кем дағаны мана сақа херігер ұғыротағын қылғы сайынға үйіндерін ұспап болағына, қорғуйттен жонын бұған бітеминнәқ, немтелақ ағынан күнділі әбіт кейі. Сүриян әтен қалыр бұта білінген науқет түнен көрдіққа бұл
үйел беге туруктак болутугар уйгулах ологор улахан төхүй болар. Оны тааттылар табай дэн. Ионова сколата дэн эдер елерге, онны элбэх оголах елерге сколата дэн үлэйтэ хэджалар. Бүгін бі хэстория бутыгар, дэ тааттылу хүттан ана менен ие бэгу кэлле. Кэрсэ ой. Дэрэ елер бахалысы кирэкка. Долгэн сапсаналлар еген. Олах долгэйман өтеке айна бахалысы кирэн оларнан кэрэк. Түгэнэн. А кызын атта тамаксын баны баргытын билерин ярынсап. Екатерина Гуровна Семенова, өтік көлләғы сырыл культуры кейінін салай айтшыта, Ионова сколата общественной түмсі халай айтшыта. Сәпті. Татьяна Дьяконова, Ионова сколата общественной түмсі кыттылағы, оны өтік көлләғы соғысшан оғыны сайынырып кейін өйті айтшыта. Алена Мосова, Ионова сколата общественной түмсі кыттылағы, оны Нюргена Ларионова. Әметі көрләғі сарыл культуры кені құды ғынныға, бұ Иоанова сколыта әпшесінің түмсі күттілаға. Үтөке әнін? Үтөке әнін. Қандай ғайынан кәлігіті? Әтенге. Сол шөйді де? Үтөке әнін. Бұ Иоанова сколытын туғынан беге бір дүйлақтыр кетеме, олыс шөйдік Мария Николаевна туғынан сәріп біттілар. Әдер елерге сүрін көмете туғой бас қолы кені? Жағалай әтшіттен етті қалық. Бұл ұсқолы өтекке дәнші 15 сылтын әлір. Бастығы грамматын сұрыйан Елена Николаевна Дедюкина қалай әтшіла қағыла өкпіт. Хил өже 5 сыл бұп болар. Бұл 5 сылы егер бігі әдер онына әлбәғі олық елер бүтін түмен нәхелек бітер ол баққа таатты бұт, ұлуғығыр бүтінні тағысты бүттен кен тұтты бұт. Әдер әлбәғі елер бітігерін хату қалаты ден тұхайын әтек бұл бағыр. Қас кейкілді барды? Әп, ұлыс үрдінен үс түгіншаттан тақса жақтары ақваттады өттіңі бұд. Әте түгі берері? Әте жақталылар барды нек түмсілері түгі берері? Опыт атыстың өті бұлда, әде бастықтан тұрым бұл. Ауы көрітер де? Ауы көрітер дағаны, дорубиетігі дағаны. Онны болғаны таланына қиялер бұлға құлыбыра, бұл Екатерина болан үңіран бейі құлға мастер кластеры дәуді. Онны болғаны... Қаз бидейе? Қаз бидейе, тұспа таланына құлайды. Мені олғаны құлыры мен мастер кластерым болғаны точечный роспись по стеклу, оны таңызқа рухидағын дейді. Онны болғаны... Құлығы неге дейлі болырым бұл? Құлығы неге болырым бұл? Онны болғаны нәхелектер болғаны ұңыралар. Түріп, тоқтары иелері дейі күлдік, оны ол Екатерина олар түмер. Ол таланнақ түріп, иелері дейі күлдік, оны болғаны барамыты вызной, баран үйретін кәлеві, таланмыты натыстағы дейі күлдік. Ән түгі берет ағаны? Мен бұлана, бұрын бастан бұл Ионова школа үйерін әтші күлдігер әтші бұдым. Әм баста кластарға, онтан бұлана, бәм күстерен таланым дейі күлі арылын байыбын, байынан үйірдемін. Тонюлдары байыбын, түрігі мұны корзиналары, еген дейі күлдік. Сумкалары. Сумкалары, онна ісі. Өтші күстерен таланым ергер қыстан үйерін әтші бұдың кәлем барын әліне өтші бұл алын. Ән әлбі қолақ еғін? Мен әлбі қолақ еғін, үзі қолақ бұн. Бәйім болағаны күл, онына сел жарықтақ бұн. Түрі түгі әне? Оңықтар оңыр бұны ға. Бастан болағаны нар қайыретін білі, бәйім үйді әтші боларым бұғына нар оғыларға. Сел мәчіктері, дарушқалары, оңырым бұн білі, оғы тарбағын бұтшындарын сайындарға тұттарадым. Онтан хағы боланы бұл школы Ионоваға, оғы оларымын келбетін болғы оларымын. Оны мен боланы білімендік, оғы оларыр кей қаян қалар, түйтістене қайтыран қалар деп, ол оның олардық бұны мен қабыланы бұл тұлық болып бұты дек қайып, түйік үйіз болып бұты дек қайып, оның оларымын мен қайыр етім. Кәлемін білін ғырдақтарына кәлем мастер класты бұын, әбітер кәлем мастер кластырға ғыджа бұын, арылджия бұын. Оның қолы бұры бұн үргенаға мен точны росписке өрінен барамын бәм. Үләді тәрілттәвер барамын точны роспис төріпеттерге үйіпітім. Аны де? Опыт әме білі тарғанағын құрдық болаға де. Оның ғынатын бар өтілін туғалақ. Оты қолы бұры те төріпеттер кейірділер елер де. Оның керін барында бұл маңына өтші өріне әтшерің өтінің болылып деп, әтер өсті туғар әйіндік атын қайыз қалымда қалымдақ. Амастан ғағылыр бұдығыр фитнес группалаға дебет, бес ерек ехелеғ білеген фитнес студия арынамыд ұлыған әлбәқ кехелеғ үджір залланды бұд. Еті барыта грант көметі, онына бәйбет тренердар бұд көмелері дек қанады. Жақтылар бәйлері күбісті баққалар, үші байдық тақсанлар, дұрой бейоларын көрінер болан әрелдер. Әсе үнкі группаларда ақпыт, оғыларға, иелерге. Продленный группалар дах пыт, оғыларға жарықтар дах пыт, ұрыс ұйтуғылар, мастер-класс дұлар.
Үтүүгө лох на хату тухарып кетти, тергала илгага хаджи, эти сери тому тутуху. Сахалы тарытуга үгәспитен саламаты мастер-класстар наставниктар да. Уны таттылар үрүмәс тактыр. Ага. Олар ага бары булу. Начай Бондарева Мария Егоровна ген наставник так, бу кине хетени бардан хадыр. Эп, уны жонга тархадар. Отын бу манны кускула эти улустарынын улус кутугар эти нелектерине мырды үтүп. Отын атын улустарга бос колуны ки таргатын септе хор Мария Егоровна ден ат эзергезли таттагар билдер ки бу бирок бу бүтүн республика. Бир республикага таксак бүтүн багарабыт. Томпого жыпыт мен алданга. Наа билеп биттере эсе барык тахпыт. Ол курдук тарих бүтүн наа багарабыт аны эңерге күйдө биттек. Ага. Онна республикага таксак бүтер бу Аксыңне хеттис күнігер, артирий тігер сүз бьохым бес, Мария Николаевна Андросова иона сүз бьохым бес сағын ыла кәлебет, онны олонқа конкурс. Бұл таланнақ елер бет айар тұтар бұстапқа жарбанкалар әгір, мастер-класстар бұдар күйте бет, онны білем әлбақ кейкелен хәңерейден әріне бет. Ол эти оттуха болар. Мана жугуска ага, арчижетиге. Арчижетиге. Эти юбилейнде тирехендер бестеренин ди. Он то голубура атын устарга тертен не эмнек хаян кур бүккүт да бу манны курдук тимсүйлер осколалар. Баалар бит атын устарга. Пока таксалык бит атын устарга. Затын жатак сары бут планын ажыбыт. Ага, холур бияга тертус бияга тертус мен тури бар булду оскол ген. Бар да ол лайди. Жарат ухпары. Холур онланы эти Татьяна бүтүн күндө жаалар өтүрүп тегенирик стимул булады. Холбор өтөстүнө кайтар бака жана гене кетип билсен туу талаңын онно манны үйрөнөн мени жаалар бака холбор өтүрүп бүтү ие мулланы болгонно молодона деградация ген барды. Өтөстүнө алдыкана аны деградирий дала каган дей күндө хет. Жөн хетге таксан уже кыйын болом. Готовый к жизни. Эмбак кейін кетті білсәген. Бен мінік кейуінден лично түбетін арылдағы. Әлбәк олақ, хам әлбәк олақ құт қас олақ ой? Төт бес олақты балдар. Бұ әлбәк олақ тұрғы тұға мет бар дұ мінік көме дұ әбетер бәғі түтті күттен қады құлағы дей бұ әлбәк олақ тұрғы күтті. Онтан бие холобра биле келемит мастер класстары инген итабытти. Оны китабыт мен холобра барамын үйренерім мехамия туха болар бұл. Мен оңылар бар, әме туғар оңырарғын нақпында барамын мастер класска баран хыджан барамын келеммен бәем оңырарым мехамия улахан туқ болар бұл айды. Туха болар. Оны тон туқ чеқа хабет. Холобра бұл төрті кәстері әтті бітті. Мұз оңыруыта, еті үйері оңыруыта, халамат оңыруыта, етеме бардақас бідді әлбәк оғылақ елерге Тоқ болар дегенде көме болар. Көме болар. Көрмандық тем бар. Бұл білген қолыбыра қыз бидді кейі оғыларығыр біле болғым туғыр баттыр дем бар. Бары төліпен оғыларығыр түріп біт, ете келләді өме төліпен оғыларығыр дегенде. Ете төліпен оғыларығыр дегенде. Оғыларығыр дегенде тәлті ағы дегенде. Онтын көкеттен кейі обязательно онына өрі білдерге. Етіне ұтары кейі қадырлен сөйбе, бұй етім сөйді. Вот она Екатерина, она еще бывает тренингер, и это отсюда, специалисты рынка. Колубрах. Психологический тренингер, да, пыт, оголорга беседелеры, это будет, оголорга, да, и тэхэн тухунан, оголорга, сахалы серина, не мея болох тахтар. Оголорга, мея мастер-класстар бағдар, урху, то гимнастика, слайм оңырута. Мен оголорга, оголорга, бәм, жахыджамын, оғам мастер-классыдар слаймға. Оны тәңе өтеріппіт, оны оғы сетімінде. Оты бұ Мария Николаевна Ионова Андросова те сатабулла жақтар деді бітті. Кені сатабулла, кені өтшілерге әтен қалар бұт ете немалара білеген тұқ бар ебос қолаға. Сақалы төрі тастар бұт балар, оғыны төрі өттен ұлатыр дейді етәхін тұғынан бесейдалар бұт балар. Тұқ болғам тұғырларын да? Сақалы етәхін. Онна біле оғыруат ағын қаяғын бар. Онны конкурсы. Үгіс бұғытынан ғылын айы ұтылар конкурсарда ақпыт, сақалы қаладай жақталарға. Онна топсағай кергенген офсайынан жей кергені үшігейге тардығырға стимулыр конкурс дек қойып. Бұл маңына көрәтші біт, әте тұғы бөғымария ден аттап тіреден ұйталар, ұтты бейтені бұхар бұпы түнсі білді бұхарын берек қара. Ол бөғымария денге әйге бөғы тағы күргіттір балларды. Ион ол бәті бөғы тағы бай көрімінен ағады, онына күштәқ бай жақтарады.
Оно хаямат биге биле эти хини сайнарамат фитнес кадарктер буллах бутигер гуттара. Эти син. Эти нет нан хайдаларн тухлар. Манно буллане бир кире чувсурир. Андросио нова сахачакталарн бастаке чагалай бит сулус наукага литература фолклор голон хога кините материал бах кихе кандидатски он докторски наукалар гадистатансе сурюхтра. Вопросова ане битрунага татту обучуталар он эти кюл иванова сколтер махтал бахе буллахана. Салгас эти хиля тикулелен Михайлов Луга Михайлов Лука рабочий кихеден ливаттан это. Олан дети курдук олусче инстинктлары эхе хатер деллер, онан бу сагалабы тулагыт, өссе үтөтү мүктек болары багыр. Тонаттан бир дуйлахат Мариникларны Ионован Дросова бугыр жип бого Мариятын эге сүген честяктык терден келер көлөнө атерде хакем берилет. Вактан ой бүгүн келен биздин окутуга. Күндүк рачылар бу биги келер түймөк битигер же билиген кеңник бу Джон Ирутитигер сылжар. Билингетчат армияга барытыгар дөрөбөтө тесин ханы түнен чөлп турууга кайдагы ону бихикеп стехбит этенде бу ворбалагын төрүндагы. А с подкин социальной сети мне стоит ли якутским призывникам бояться попасть из военкомата в психушку день? А с отрутатах, как так сказать, статья на социальной сети мне нтарга Петра, окурдук статья, кюс армия ингрлачены психиатр, психиатрия стационарнергар иттеген елдар. Бу билен тура кая эдер кихини терапию куттаба долгу папулуга, и он бүгүн биге бу сурю тегору нагы ден бахарарга студияга ылжытыр ингрдыбыт, анан жокускай баянак махараф наси павыш Захаров, он на психиатре брас Александр Павлович Григорьев отжитал багаст. Тюрянин Кирилка. Браво, Рун, сюжете. Бүгүн бу кепсетиге хаюя көрөчүлөр бит эмне кыттыган эрелер агас 914 299 сүрбекке 612 деген номерге саналар кытып сүрөлөр арынча бастан туран Фанасий Павлович бу күнү армияга комур утун сагаланына быйыл тегер бак этчат барарга буланыр. Жокусай кораттан элер боллакка осай хыпырабытын агыс үстчен. Ол хыпырынытын толора тугар үлһәбит. Огын мы кәкке рәхәтә ба булачлар. Токырдык. Ордык атын бастан турган дөровияга якып. Икенем була бага сох болу тугар. Армия барары багарбат жөн ба булар олар. Дон келбеттер чыкып камыяга. Ол келбеттерин тон утары үлүлән биһи бебит агалар мерелери ыламы тотохин. Итабыт огына мөрөн тон кибит аксана элбага бап булан ырга хаус чык. Отон республика дүн тон балтыраты генче денди. Республика дүн да балтыраты генче кәринге дем булар. Хамы ел бага чөрүскө гулактыр. А эти тин деп нас болуш. Бастан турун барыктырын багарбаттар дет. Да. Эти улата багарбат жон аксана келинге кимге элбабыты дене тикмап. Ух, барбат кия ахсана агаян хэдик. Это тюрьма. Лаппа агаян хэд, да. Уру, тун, икки үш лагата лаппа элбек, то элбек кия барба пулагана билин намна ачата ол хыпра. Алата баглар жон хин бар бит. Баглар. Ата ол ну барба жонга хайда хулул хагати. Барба жонга тун повторный бебеске тут работ. Ол бебескенен кеп бедактырына полицияга обращение оңрут. Аны полициялар бехе тексерелер деп коёп. Аглан камыя аглан берилер. Барар бехенес. Бу мынны келен көрдөрүнөр бехенес так булактыр же. Атын хас бидди Россия гражданина эрки боллагына бу нагыз сахан толар бирометигер келен призны камыяна ахыктак. Оны септәк бәһәрнене ылыктак дигәр. Вот эти бүген әттең ди бастыкы төрөт дөрөбет дөрөбек тургуттан меденде онты би бери бит инде хулубра рукку жылыр дигәндә дә кына калбыңнават. Тәмәне кырты кара калбыңнаган бар. Да. Денеп бит. Да. Кырҗыгы хайдагы бу итчәт җан дөрөбетә билген эти нәһәтләре бу әт син үтүне мәлтө хәтчәт булла дигән дине. Эти төһе бар. Антон урку халаттарын дигенен улыганык улрибат якып. Олар хәбәскә һагына бихәкә бу медицина бит мәттәгә табыла. Уна улыган аппаратура узи
тох ФГДС аппарата, тох костно-мышечная ткань ниндене тюгерер аппараттар почти хохтарын керингете болды. Олеген враз визуально тутан хаван эрек отдогына бухарар дегхоеп. Олеген была учгадык глуб тирингник исследований гипаттар. Олеген была дюнан нан кореман баран хеллерте. Онна армия утыгар элбах кихинаде те болды. Хависке армия худда олохан ата олеген элбах кихинаде болан. Этергелла тагар турар болды дааны баран. Да, баран хеллерте деви кудук. Онтан билин медицина хайдар, онна булана армия вот ачыр, олеген ирдир сум количество агаях тех. Надир, армия надир кита ахсана ачам бер. Эти мен бир улуханар болбула. Да, эти улуханар болбула. Те Александр биси дөрөбөт уна кесет тех пице, бихи керек пе, билеген бихи көрөтчү бу кыттар, аны эстен ки бихи кара, алло, эстеби түтөк аны. Түтөк аны? Алло, дарабалар. Дараба. Эстеби титиген. Котулдустан Рылгатага биздере призди фоманлары. Эсе бидде тикре? Алло. Котулдустан тага хугга биздере призди фоманлары. Аха, сөп мактала реңкел бикер. Котулдустарга тага биддере сөнгө. Аттан мен бастатан туран соконга онну хурулла хаджар, котулдустага, коту токтага муниципалдык терилилерге призны хамаяны хылга бигдере гытаган. Ол күддүгөттөн бихене бу баһарлан турунан сас барахан дем бар күн барбаттар тогой дитака үлэхет специалисттер сөптөх надалах специалисттер агыяктар эннегенен эти колобро учутал бирас колобро күнгөттөн эти үлэ сагалынар ол химла күн кинилер меслери ба булуктурунан колобро үйөрөк жыла сагалынар балыга үлэ жыла сагалынар специалисттер калын үлэктерин нада ол хин эти сас сыл битен эддагана армия ылавытыр. Проестра да сана табет. Проестын ата. Два баранкаларына бидде баранкаларын 6-10тан такатын жок болуп, Ротечерскге ген барган жок бит. Командировка. Ону баранкаларга хеттуу не кетен жана дука хаду бойдолай да аттар мен здрав. Ону буллагына колобору 10 кеген 10 призыв тыктарын багарар буллактарына агын кодох жетти үсүбеки. Тенче нада болот. Олата токта экономия түттөн болот. Бирет түтен ол күрді қойды. Оты те, құтылы сұртан еңкелелерін кемері ұйынар бұй, бәттер бәлір ұйынық тақтырды. Министерство оборона ұйынақ. Ұйынақ. Мені бұрына да төл үйіп барды. Жоғын жетіттен маңны кәлерін, оны тақты ерін, онтын анраттын төнмен дүттір барырын мен барды. Брастары ең тейбәт құты балай қағарды. Оны болдағына қолыры мантын қораттан қайығы. Командировкаланы оны тейбіт. Психиатрдар, неврологтар, лор брастар, оны бұл бәдірі закастығылар. Балығалар, центральный районы балығалар, оны болдағына в определенный момент тиен баран хас обычно. Тиен коробит, он тон уже решение тахарар, он ранга комиссар. Лускин, он уже готовый хаманда на гитар. Призывка. Сэп, аны жады рубияға керекқа. Ән бәйін бұ психиатр бұрас кей бұғытынан көрдік қона. Ду рубияға күдік бұқ лорыча комиссар бұғытынан кене етер, он тон ән бұлі лейді жар. Ергіл күн ай алты әр кей. Ду рубиялар қаддағай. Эт қан, эт сиын өттінен чөл тұрып тұра. Үшейдер оғылар бөден барды. Отын, конечно, определенный процент того, что лесыйлар оғылар бағылар. Оны болдағына, онтон, практически постоянно хем бір бірген он тұқая. Қасары, оту тиын ча бірген болы. Комиссия кәлелдер, оны ол онтон көрімет терапия өнен кемері сыйылар, кемері акулихинан сыйылар. Ағыз специалист бар қақ қамағаға. Онтан бұл бірастан бірасқа көй әдерді бірігіне дейі құды. Опсайы әттен күндік болан қалар. Қан, онта ұлғаны құлар ғыбат. Қырызды қол тұқтақ, коридор күндіктақ оларын. Құлары бұл психиатрынан тәңнен көрді құны. Бұл аспыт призывқа, апрель, а то хасканга призывка была, где-то чуть-чуть бы он обследование выпит тарата. Где эти тухан кирхта Александр? Блин, ну там мы джон рта хеджер тугати варди. Эти тухтан так стал. А эти было на хайра биро улого обсед эбли кабит военно-врачебная комиссия на, ну было на где а джон тестен дуку хану хурубуту характеристика то хоть что-то хухту бета хоть дахару хоть что-то хухту ну то бат паре стах и нового было он был ладно кором баран мы направление вер бипин вообще ну то рутинно было гади кино холода без ал таких имбиру ног направление ала на турор он был ладно холода ул он тон биро холода ул джону вартиенюк сюит он агата тиен ул якусь вечерний
Юмшихур битту, хай дахту интервью бер битту, но уже раскруткала, но лох бастыгы паласаты эрэ тахар битту. Бэрэти, ТСК тух ба простыр баллар? Нервно-психическая устойчивость ден тест пар, девиантное поведение ден тест пар, он был лагана общая познавательная способность. Нервно-психическая устойчивость бу ого был лагана стресс, ка тэхэ устойчивая коровит. Он баллах. В общей сложности дел, но было лагана, үстен кара был лагана, үст, икки бир бар был лагана, уже хая ханада дем болар. Еще дек углубленный хая ханада дем болар. Девиантное поведение дена, те склонность к алкоголизму, наркомании, токсикомании, вот антисоциальному поведению ол теста, эми он баллах тест. Он высокий, низкий, средний ден коддорож, он на был лагана общие познавательные способности дена, те интеллект, мышление, память, внимание, кровит. Он на волла на время тестам варан холовара. Лох агаях балуху мы був полла, ну уже было интеллектуальным, то был того мертохос, мертохостен. Вывод как агаях петенцин, он на волла на дальше уже ротан корам варан быт вопросы и там варан. Ага, уже корам варан. Он да, действительно, бар ден ханатах потуну уже направление вера с подозрением. Александр, тун тем за Байкалия были лохан адам был тиди. Голос палатчики ги бетин оттыр хиджу нулюрте бите. И ти пеннеттен туами тескин лорты бар был тиди. Ох, лохан хулары бата. Бастан призыв сагалам утер, ханга приказ кет бите. Онон был лана тестирование на маяком урор был бутер. Республиканская сборная пунга. Онон был лана были тесты, мин ваши корбетете. Ол кәмге. Урукку тестерінің нәрі көрігін, онтон боллағына именно прицельні нәрі көрі әтчу. Куған характеристикалар қоғылару, пареста қоғылару, или хутруктары білі, онтон, әчай бетігін боллағына енді оны көрі бүт. Онтон боллағына ол тух Рамиш Шамсудинов білі туғы бұл бұтын кәні, слушай, ол кәнеттен урукку прикағына бар от тағар бұттар. То бұл бұл рынғы прикағы, әтек қайып. Ол нервно-психическая устойчивая геймбардың көрігі. Вот эти блин, этот барта компьютер голор был, интернет, нейролор был, ген, оло, ну, коре-коре, тюк, терджон, эльбах был, ген, ген, это ладь, дети, а мне варига, это вам это джайр, да? Это хух, поле, эти зависимости, где? Компьютерная зависимость, или где? Холобра, интернет-зависимость, компьютерная зависимость. У все на теория бар, оно было, оно ул теория, на кордохона, бу зависимость, хайдер, кихите, именно бетер предрасположенность, так было надо. Кеге балтар гыт бол бат ехол бол. Кеге балтар наркоман бол бат. Даже бору алам бара наркоман бол бат чон бол алды. Оны бол аны именно бу тух предрасположенный стах ке, оны хагала атагына бу ерита тон ну развивается де хаб. Оды хим бол аны тон бири отон. Оны диагностиканы вовсе на халыханы хаяла. Ну в тух армия ти дахы хол бол. Телефонларын неделя бидер берел. По субботам и воскресеньям. Онтон, эти көрөчүлөр бит ийталары, э? Бу холобура маяк кеген. Эти маяк тенетен хардын ден. Онно мандын ме бити көп бит. Маяк оралары көр барата хатчылар ха бити ти. Телепөңнөрүн иттерилерин деген. Эпетекпен хабар. Эти сока сборный пункт военкомата республики ден. О сборный пункта солдаттар келен командировкага хаджалар. Войсковой частоттан. Эти халдаттар сылың арайна олар олар. Онын аттан билин аттан дисциплина бетін арида мөттен тұра көмеде қойар. Ол салдатта бұт ол дисциплина мөттен тұра көмеге аттан туғананнар, ол ұрқыттыры туғананнар да кенілер құғағаны оралла де қойар. Кенілер оны аттан көнілер мерелер ұлылы тұралла де қойар. Сәп, Афнас Балыш, әйтші туын әші сүйелей көп сәтек бұт сәп, онуға бігі көрәчілер бі батсапқы мен сүрі оларың, бігі қылғыз реклама кәнеттен бұ скепстивітін салғық бұт, онын көпстие көпті ғарым. Күнігір әшілері бейгі беребетен салғы бұд, манына әлбәк кеге ватсабынан ұйтыр, талбан бәң армия әдігдің дөйден. Ағастық әтәбе, мен армияға әдіп атағым, олғынан баран туынан дұрайынан сейілді бұд. Қарақтынан, чылырға үкте кетенше, оң салақы өйрақпен бітерім барамын тиіп бітім, біраз бөғоте ойчарат, Кем бар бат евикин дебит. Она ограничена годин дебит. Ола та мен хари вола туини барум, да? Да, освобождение от службы в армии в мирное время
Служба только военное время. А, че, Билигин кылгас яны гөн бисү. Одан билиң армия ток булды. Дедашинин агаяу дү. Будан уровень дәвит, тагыма формалары шу, качествода он дисциплина будан лапы титтер. Это хата хотелдер атак. Это ничего тик тот режим вот он хаяватыр ди. Не строгое хотелдер. Нану. То мне вадер мен тиллер бу. Оны бир хыл кара дилер. Профессиональный колобра армия осус палагына барын тилу контрагынын. Контрагынын ао и так манны жерлем мен бакпо. Азыр буланы мен бакманна. Барар багалак. Хо. То жери доктурум келер унда бар капсилер. То хадана то типа хорошонор автоматынан да патрулю ура. Мылдын хандар бамдо. Кайдак болунат нече аны армия бага бар болорго. Мен кайдара мотивация алып турнады го. Бетме атты типа как болунады. Ага. Трак неге барен? Барем эте. Качлак болунады. Ача интерес бар болор булай. Итик ии толору гинден сана келбен. Ну ко, ну ко. То. Ан. Ан армия жу. Дона. Асы хус болап. Бир. Колорен армия баран келди. Сәбите күрде жан Сергей ханатын хетте битти. Холбура соч надо то хетте жан баларын барын келби жан ме ти наха тохлабат тилди. Эти хайдагай. Чаттан булу. Бузулукта булу. Каны часка түбе хер гиттан. Конечно, ти МТУ ин частар балар. Материально-технического обеспечения. Ну сылы буга вагон ин разгрузкалан так калар холбура. Грузы кудули, да? А так боевой часка тюс тахана, конечно. Полк постоянной боевой готовности деньги гуспалавтам. Он на улла на улах учение было то автоматы на талахам было то ракетные стрельбы было то постоянно учение постоянно тух ну то требования это конечно дюкпага это он на улла на то блин когда джонго капсета в на дисциплинарной части ходил то он до директора ехал он один уксе джигнера капсета белера джигнен истерер хими туханан калелер армиятан улан хюри дойдну көрен Әлбәқті үйерінен келелер. Истерет тұханалар, онына кейгенлер әтектерін хөп. Әй, тұқты хоқ, онына барыман оғырттар. Мәне, тақ Ақайбаққа ханран кәбес біттірі, жонлары олы мен хоқ бағар баппын дейдерлер. Онтан армияны құхаған енді, Хаджибаққа әрі құхаған енділдері мәне бар сұйға дейханы бұн. Бастан бар, хүріт. Ол жан кемерек сәбіті дилдері сыйады. Эти осколаларға қолуыры мен осы үйірімет осколалар наға шөйт тұқ бар. Білін де бар оттың. Военно-политический эманник сбор болар. Патриотический сбор. Онна бары маны казармы курдык сыйлы табыт. Ол онна пулеметнын табыт. Там біле сыйлы табыт тебе курдык. Қолуыры байынны де олығы бие скола. Армия ден туын оттың білерлік бітті. Эти раға ме армия барыға маны олық болары болу. Ама юқ ем, біреме астағын айы енді инициативалақ ұчыталылар. Аян елдер. Оғын да энтузиаз ұчыталылар айатар аян елдер. Ұрқы кәмінеге оныңықтар
Elbek bulaktırına, kasos kolay ve bulaktırına bilin entuziastır oluq başti bilgilen tarbaqa batınlar diye koyam. Sen bir yana kuracımı kıttı heristen ki bir yakar alo. İstebit. Etiyor ki hemen? Dıravı. Bu prostafı. Bağlısı. İtay istebit. Sanırı. Алло, здорово. Здорово, истеби. Здорово, здорово. Бу вопросу армияга бу 400 категориядан бар буды. Ага. Аны уллары бу А1 группа көйүн барыбыз. Буну терендеги киретбери жакын мехти. Олин аны кадер көйүн инде тикептилле. Ага, аны токтен белетиги деги. Сөп мактал, мактал ага, реңгер бикер. Антан билеген эти силовая структураларга Хас структура бәйләре поликлиникалар. Олеһем булана поликлиникалар үләгә ылалырыр дигән бәйләре көрәк тактар. Ул бәйне билетер хәҗрәҗән тәрмиягә рәхәт җибүтегер хөриллар. Анта кине МБДга кирәвендә була МБД ылан бәйтен поликлиникалар исследуй дамран бәйтен категориятын туроран ыла була ылар касты була кастык тах. Моны була киннәр тогыра интересенә бага позицияны тутыгалар. Барын байынкымақы оларыдан кәліндейдер. Оны бігі әме бәйбіт бір кәсті ақпыт, Министерство обороны, бігі оларыда бір аппыт хоқ. Бігі бұла бәйбіт Министерство обороны, Министерство өте надиер әрі олағына оларыда бұт. Олара бұ кейіні бігі контрактқа лықпыт әте, кені өптағы специалист, кені надылағы специалист, олығым бұла бұ кейіні ағардың ден. Қағаттан қамығылан көрін, бағар дұрыбеті комитет олы ден. Ota kendi nek tiyen söp kılaydı bağlağ kılana? Bağlağ kılaydı kendi bıdı poliklinikada tiyer. İli PSB poliklinikada kanını kirerinden diye. Söp, karakteri minus kas bulan armiya bu batır edin it olur. Minus altta. Mene altta hette diyen tabi. Söp. Astigmatizm nah yiyin bu lahtarın ösü hayır edin. Aras doktorda. Minus 5 yiyin bu lansak. Bir astigmatizm. Ato no, bakpaya nüanslar da. Tuğ statyalar et bakpaya onun balıtın bir individualini körü kanan. Tabiligin bu kelbet yitilat nahal baktırsa. Onta mandı kılgız kılgız le peti peti varan yakan. Bu seti ne gavlı Vostok'tan Sevastopol'ga barbıt olat tere soruqtörü tiyatrin jonugar da bilir bakke karabılgı kellere et morağı ıtan kibis bitter. Toğı türü bitterge bilirer egen kurdu jahal soğu diye bitter. Государственная тайна болды тендер. Кинлер бийиттен уже барбыттар олени бии тохта дик кыпсох. Час эпетти болды. Воинские части за них отвечают. Заманды гынхтырын соплай. Олен да, он свои положения, свои правила, устав. Олым өрәгән битәрәм барын бир сыл сулыс план келбес, бәс колледжен битер бите специалистырын диген армия тухамма тухамал толах. Бәтен специалистын тухамма дип итти дип армияга. То как повезет он тебе. Хорохтот туханалдар, хорохтот туханма. Таби брас братым холовара медигына хулус палан кәрбеті. Оның бұллағыны бұл ат укомплектованности шайсты холовара чағағыр тидағын онына связистар нады болықтарын ылалар. Нады тұхық болықтарын пулеметчігінің үйтен кәбе яқтарас, автоматчігіні. Түйе қаларынан аттыра хаты бұт, оны хем бір үтін кәлліват барыларын аттырар дейді. Орытын ВПД-ден урок бар болар, әте урогы бігі физкультура бұт өретері, физруктар бұт өретері тілер. Отта білген тоғындықтар бұл баттыр дейді. Блин, ОБЖ дем барды. ОБЖ, оны қасты үш разделлақ тек қоға. Бері оланы чрезвычайны ситуацияға қадақ қамсыры, бері оланы первая медицинская помощь, неотложная помощь қадақ оңырор. Онтан үшіге оланы основы военной службы, ОВС тенаторар білігін. Бұл ОБЖ егінен. Атчатан кәбіспеттер, да, ұрыс сұйлай предмет әбет болдығана, білін, адин раздел... Тоқ құрдық бұлады, әбей жарып таған күлдің? Да, адин раздел одного предмета дәуі күдің. Бі предмет үш кімі бейірі олан қалады. Сөйіп күрәтші бар дейтілер, бар да? Бұр бөте бет, қас астырыттың армияға алалары дейді бітті? 16 астырыттың бұлға дейді. Оттың отсырошке дейін үші өріне әнжаларға барды, үдік өрі қарды. Оттың сүрені специалінігі оның үдік өрі қабар. Оның бұллағыны бұл тұқ, өріне сіздер аккредитованы болуынады, тұқ, лицензиялақ болуынады. Осколы кәнті сразу өрі қ Осырышқа хүйтіп бәттір дейін. Яғыны күрі олы қазыда призывтың сұйдылар, нар бір астырғы ғыталар кені бәйті әнне генотиптақ, оны үш ұтту әтігі дейін біттір. Қайда айтын? Оныттың бәйлері тұрыстанынар, или барық тақтар, или қалық тақтар дейін. Тұрыстан, хем бір
Қас бидді кейі бәйтін дұрубетін бәйті бұхарынықтақ, үлі мен дұрубай бұн үлі ұрық бұн ден бұхары ұлыларын кені тұрысықтақ деп құдым. Қырай ағынақ кейіні бейі ол әбін кейін ұрубақ құқыла, прикас бағы болады. Әлбеға бәт өлеймі ұланы қас бидді кейіні ұстақ жуаққын, ағын қалалар ұны тұрысық кейі бағы болуы кейіні бейі жағайы өтті. Сөп өссі бір күрәтшін істақ соққара, бітендерер бағалысты істебет, тегін берін көбісі. Істебет? Бұл күбісін қалды. Мен олым армияға сылжыбыта астынар үшігей дейір. Онына командировқаға көлбес алатыры призывниктері баттылар дөйе біттір. Оның түген барды. Әмінна да. Әмінна көбітті. Әмінна, ох, баттабыл ден, ох, просто қыратық босқа ұйыптыр алдатыры. Антон, қайдара дисциплина мәттен қалды, тон кәнеге кәмін, антон, көнірі тұғығыр хен үлі қыралам бара тұрар. О күнама мен қорат байынкома боларын бұғытынан, те республика байынкоматыға тұқ болу тұрарын мен тұқта дір кіғым хоқта. Сөйіп жай болуық, армия тұғынан кәпсетіге өсті дағыны ұңыр болу өтір, ғылы жөнін әбәк етір, оның бүйін кәлін жетап күтер мақтаны бұд. Күні көрі әшілер бет, байдуған, апталлақ, бірнелі болуқ. Қасық әдер.